Bueno, ya llegamos con el José porque vamos a hacer fogata. Tengo que ir al encendedor. Aquí está el Jesús y el Kevin. Bueno, vamos a hacer una fogatita y nos vamos a aventar un six nada más, ¿no, banda? Sí. Algo tranquis. Bueno, sí, póngale. Porque es... ¿Qué día es hoy? Jueves. Porque es jueves. Es jueves. Aquí al José ya tiene el sixito, mírenlo. Y unas modelo negras. Es todo, José. Vamos a prender a su fogatita y unas chelas. Bueno, la primera de la noche, banda, mientras el José está haciendo limpieza. José, salud, güey, mientras limpias. Ah, qué deliciosa está. José, ¿tú no vas a querer una, güey? Sí. ¿De estas o de las tuyas? ¿Cómo? Ah, cabrón. Mira, hay dinero, güey. José, no mames, güey, estabas quemando dinero, mamón. Hasta en las fogatas hay dinero aquí, banda. Salud para todos los que están echando chevecita este jueves. A ver, ¿dónde está la mía? Acá está la tuya. Es dinero de a madre, güey. Jesús, ¿tú no vas a querer una? Sí, nos lo echamos. Y alguien llegó, ¿no? 100 palos, ¿quién llegó? ¿Quién llegó? Y ya llegó visita. Visita inesperada, Jesús. ¿Le vamos a abrir, José, o No no? sé quién es, pregúntale. ¿Quién es? ¿Quién es? ¿Quién? Pues Oscar. ¿Cuál Oscar? El que se queda con José. El que se queda a dormir contigo, José. Sí, pero no. Pues, dile, ábrele, güey. O, Pásale nomás un rato. pues tú ábrele, güey. Traiga la llave. Es el Oscar, es un amigo del José que a veces se queda a dormir aquí con él. Ah, ya le apagó las luces, José ya se puso en modo romántico. Salud. Por aquel lado, por el otro. Por ahí no. Ah, ahí le acomodo. No, es que venía a visitarlo nomás. Ah, ¿qué dice, don Chuy? ¿Cómo está? ¿Qué rollo? Acá andamos en fogatita. Ya compré esta bici. Ah, está chida esa bici, ¿eh? Sí, es una muy chida, el cuadro. Mi duda es, lo que estamos quemando, ¿qué es? ¿Eso qué es, José? Güey, ¿dónde lo sacaste? Madera. ¿Pero qué era, güey? Un papel. ¿Te lo trajeron? Lo regalaron. Hacer la cocineta, ¿no? Pero regalaron, agarra, vamos al Que cielo. lo hago cachitos. No, pues primero que se quema esta, ¿no? Pinche Pero tronco. nomás para prepararlo. Bueno, así buena noche. Muy productiva, miren, José la limpieza. Ya quisiera yo ser así de limpio como José, yo en mi casa barrer todos los días a todas horas. Pero es que me canso. A ver si puedo. Dice la fiesta, este Graba el Jesús más grande, mira. es este. ¿Qué? Ah, cabrón. Es karateca este güey. El Jesús tiene experiencia. Ahí está. Mira nomás, en 10 segundos desarmó todo, güey. No manches, Jesús. Pues, ¿qué comiste hoy? Buenas noches, ¿eh? Buenas noches, corazón. Bien, bien. Aquí tranquilo. ¿Y José? ¿No tiene frío, José? No. José. Al José le gusta enseñar el pelo, el pecho. ¿Cuál? Tiene dos pelos ahí nomás. Uno en el pecho y otro en el ombligo. Sí, vamos a ir a... Mira, déjame se lo busco. Aquí tiene un pelo, mira. El único pelo que tiene el José es este. Mira. ¿Ya lo viste? Oh. Así le gusta traer José. Es de pelo en pecho. Es un pelo en pecho. Bueno, entonces, ya que agarre más calorcito porque ya está pegando el frío, ¿eh? ¿Y ahora sí no está haciendo ahí? ¿Mm? Ahora sí no está haciendo nada.
No está haciendo nada, Está pero ahí. va a bajar, está haciendo fresco. Y se ve que se va a poner más ¿En la frío. madrugada? En la madrugada se va a poner frío. Así que aguas. José, es que no nos barra los pies, güey. Son 5 años de mala suerte, güey. Sí, güey. Mira, nomás a veces que viene. Está prendiendo un cigarro, güey. Yo sé. Está nomás prendiendo un cigarro, José. No lo regañes, güey. Ya que vine a visitarlo, ¿verdad? Sí. Ese amor apache. Esa buena paja, el del José y el del Jesús. No, están perros ustedes dos. Se van a terminar, miren, Van a terminar casados. se van a terminar casando ustedes dos, Y de chavos. blanco. Y de blanco. Ah, hasta tapetito Jesús, José, ¿eh? ¿Qué huele? Alfombra negra. Simón, ahí te saqueó la tierra de los pies, ¿no, José? Y luego ya le pasas a la casa. Ándale, güey. No, tu pinche José está bien cabrón, güey. La neta. Mira. Métela al fuego también, No, güey. no, está loco. Ándale, Tony, foto, va, foto. Estamos viendo el video de la Stephanie con el Tony aquí en la casa del José. Mira, todavía la toca el estúpido. La tocó en vez que la estuvieras tocando tú, güey. Mira, mira. La chisma esa. El Tony es un caballero, Acercándosele. puerta, Tony. Ay, no. Ándale. ¿Qué opinas, Jesús? No, o sea, es galán, el Tony es galanazo. Es galanazo, va. Pero es que venía con el José, güey. Pero el Tony se la ganó. Pero el Tony se la ganó. Al José le Pero, faltó. José, Al José le faltó más labia. me falta barrio. Pero sí vino aquí contigo, ¿no? Ah, pues ahí está. A lo mejor viene otro día, güey. No te agüites. Otro día hacemos un video con ella y te tomas fotos y todo el rollo. Con razón el Tony ahora no estaba fuera de su casa. Pues, ¿tú qué crees? A estar aventándose una Shakira. Dale, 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 dale. Con el matamoscas, José. José. Dale con el matamoscas para que agarre fuego. Ándale, güey. No, no, si el José sí le sabe, güey. José, ¿por qué estás haciendo, güey, ahora, güey? ¿Estás limpiando este lado ahora o qué? ¿Eh? Hasta birro tienes aquí el José, mira. Está vacía, güey. O sea, el José va a hacer un hoyo para echar la basura, güey. Venlo, cómo la arrastra. Vaya, güey. Mira. ¿Cómo levantan aquí esa pala? No, van a ver en vez de ayudarme. Van a mis manos, ¿quién me ayuda? Órale, Kevin, ayúdale, güey. Ya le dieron las manos de José, güey. Te va a ayudar el Kevin, güey. No más. Te va a ayudar el Kevin. Ahora sí, lo más es que... ¿La tierra la hizo? Sí, toda esta tierra. Ay. Pero ¿para qué chingados sacabas la tierra de ese hoyo y la vuelves a meter, güey? ¿Qué te queda así ahí? Mi tarjeta. Bien. Ah, mira. Dale, no, ya acabamos. Qué rápido son, la neta, Se sacaron un 10, chavos.
El José hasta con el matamoscas anda limpiando. José, pues ahí está la pala, güey. Ese pues no me ayuda. Güey, es que nosotros no sabemos qué estás haciendo, güey. Nomás refiriéndome a los pinches problemas y accidentes de mi familia que yo ni tengo que ver, ni me explican ni nada, güey. Alguien viene, alguien está tocando ahora. ¿Quién es? Ah, ya se lo sabe. Ya valió madre. ¿Tú cómo vergas sabes que estamos aquí, güey? Tú siempre llegas de imprevisto. Iba al noche a comprar, güey, pero escuché tu pinche voz. Jesús, pásame el cel, tira para ir. Tan a gusto que ¿Traes agua? estábamos. Sí, güey, en la bolsa. ¿Quién tiene? Oye, José, ¿vas a cantar al Joshua o qué, güey? O sea, yo ni sé qué. Entró como Juan en su casa, el güey. No, ahí está el agua. El candado, güey. ¿El candado? ¿Tampoco? ¿Qué van a hacer aquí, güeyes? No sé, güey. Ya valió, güey. José, ¿qué vas a hacer, güey? Baja, va a lavar, güey. ¿Y ahora quién entró? Pues, ¿qué chingos cuida usted, barbón? Güey, pues, ¿qué pedo? Todo el mundo... ¿Quién entró ahora? José, no mames, güey. Todo el mundo entra a tu casa como si fuera de ellos, güey. Hasta tú, güey. No, yo toqué la puerta. Pinche viejo Lolo, me da con lo que hace. Yo toqué la puerta, güey. ¿Alguien entró o no? No entró nadie, nomás se abrió la puerta, güey. Ese es jabón Dove, güey. Así. José, eso es para el cuerpo, güey. El candado allá. Ahora te vamos a tener que comprar más caro. Ya dáselo al jabón, está lavando, pendejo. ¿Y con jabón de cuerpo? A ver, ¿cómo quedó? ¿Quedó bien? No mames, José. Güey. ¿Qué ya pinche mujer, José? Mira, José. Quedó negro, güey. Déjenlo limpiar ya, güey. Mira, José, este güey. No mames, güey. Guáchame, ¿cómo se...? Guachen cómo se lava la ropa, perros. Eso es el juego del calamar, güey. La basura. ¿Te la agarro? ¿Te la agarro? ¿Te la agarro? No, José, soy un chingo de ropa, güey. No, vas a tardar un Pregúntale chingo. dónde tiene la caja de tomate, güey. Ya me la fue a vender al súper. ¿Cuánto le dices? 100 varos. No manches, güey, el kilo está como a 40, güey. No mames, si era como 1,5 kilos. Pinche tomatillo. Sí, ¿1,5 güey. de 40? Pero eran tomatitos, güey. Eran grandes, güey. Ay, hay uno que otro. Todo el mundo sabe que a ver qué tiene que haber ganado. El José ganó porque se la regalaron, güey. Le ganó 100 varos. Deja hablar, pues, güey. El Pepe siempre traiciona a su chingo de José, güey. José, ¿te transeé con la reja de tomates? No. Ahí está, güey. Qué huele. Y con el perfume que me regaló este güey, ¿sabe cuánto valían? 1,000 varos, güey, te dio 100 varos. Valía 100. Sí, güey. Te agarró de No, valía 100. No te anda cuidando, Jesús. ¿Qué? Pues que no está Pete. Te traen la mira, José. Lo acaba de lavar, señor. Póngase las pilas. No, neta que no te canses de barrer, José. Estabas lavando ropa, ahora estás barriendo, güey. ¿La quito? Sí, eso no lo vamos a hacer quito. No, está cabrón, güey, este güey. A ver, levántalo, José. Ve nomás cómo está limpiando el José. Esos sí son lavados, no como los del Joshua. Mira nomás. Ni tú lavas así, güey. No, hombre, va a quedar bien limpia, tototota, para que vean que el José lava bien, pero bien lavado. Y con jabón de cuerpo, ¿eh?